Nasaan na? Hop, teka lang, bitaw. I-zoomin mo. Starting. Teka, sa liwa eh. Namili ko eh. Isang poste. Tama na, manginginat rin eh. Hindi. Yan. Palayuan eh. Tanga mo dito. Tama lang. Oo, sabay. Ano ulo? Galing eh. Grabe naman pala talaga ukod sa kabundukan, pati ukod. Nagkajam. Ito po. Tumatang talaga ano. Tama na.